Also wir haben immer viele Leute eigentlich an den Aktionstagen. Es sind nicht mehr gleich viele wie auch schon. Es hat am Anfang natürlich noch mehr Leute gehabt, wo es wirklich auch noch um Gestaltung gegangen ist. Aber auch jetzt kommen gleich immer viele Leute. Und ich glaube, der Grund dafür ist einfach, dass es so ein gemeinschaftlicher Tag ist. Man kommt zusammen, man arbeitet zusammen, man packt zusammen etwas an, man erledigt, man schafft zusammen etwas, man erreicht gemeinsam viel mehr als alleine. Ich bin Corinne Schmid und ich lebe zusammen mit meiner Familie hier in der Wohnbaugenossenschaft Oberfeld in Ostermundigen. Zu meiner Familie gehören neben meinem Mann noch 2 Kinder, die in die Schule gehen. Es sind 100 Wohnungen und es leben etwa 250 Leute hier. Davon sind etwa 150 Erwachsene und 100 Kinder. Was, denke ich, alle Bewohnerinnen und Bewohner würden herausstreichen, was hier vielleicht auch anders ist als an anderen Orten, ist so ein bisschen das Gemeinschaftliche. Das zieht sich bei uns ein bisschen wie ein roter Faden durch. Das sind einerseits die Aktionstage, es ist die Mitwirkung, die auch schon in der Bauphase eigentlich hat stattgefunden. Bei der Bauweise der einzelnen Häuser hat man schon beabsichtigt, eben Begegnungszonen zu schaffen, die vielleicht noch ein bisschen informeller sind als jetzt die Gemeinschaftsräume, die schon so definiert sind. Ja, ich denke, das ist eben gerade einer der Vorteile einer Genossenschaft, dass man die Möglichkeit hat, dem Gemeinschaftlichen eben ein anderes Gewicht zu geben. Gut, 1, 2, 1. It's the Brinderberry Sesames of life. Wherever I wander, wherever I do, I want to be fonder of my big home. The bees are buzzing in the tree to make some honey just for me. When you look under the rocks and plants and plants at the fancy ants and maybe try a few. Das ist das Büchlein mit den Plänen. So, sie sehen eigentlich Skizzen aus, bevor ich es dann mache. Und irgendwann vor ein paar Jahren habe ich dann angefangen so zu kolorieren und muss ich sagen, da habe ich jetzt sehr Freude daran. Ich bin der Rolf Scherler, bin Künstler und wohne in der Faba in einem Wohnatelier, wo ich jetzt gerade drinnen sitze, was für mich eine ideale Situation ist. Wohnen, arbeiten in einem Raum sozusagen, was auch finanziell interessant ist. Ja. Brauchst du noch? Du hast 2 Jahre in der Maschine gewesen. Aha. Oder? Nicht mehr. Nein, ist doch gut.
Ici, on se trouve dans la salle commune de Faba, à Bienne. La cantine, donc, on cuisine 3 fois par semaine. Et à chaque fois, il y a 3 ou 4 personnes qui cuisinent, qui sont engagées. Donc on fait un tournus. Et chacun cuisine ce qu'il veut, comme il veut, avec ou sans dessert, c'est égal. C'est le cuisinier qui décide. La particularité de Faba, c'est qu'on vit en mode communautaire, c'est-à-dire qu'on va utiliser toutes les compétences des gens qui habitent ici pour aller plus loin, pour développer en fait notre mode de vie, notre maison. C'était important pour nous de ne pas terminer le bâtiment complètement pour qu'on puisse agir nous-mêmes sur notre lieu de vie et aussi faire quelque chose en commun. Et un des exemples qu'on a fait, par exemple, c'est la pergola. Tout le monde a participé et puis ça a donné ce résultat-là. Et puis là, je peux vous montrer quelques images de la participation. Et ça, c'est le test du résultat pour voir si ça tient. Je m'appelle Emmanuelle Ullmann, je suis une habitante de Faba. Je suis mère de 2 enfants et je vis ici avec mon mari. Mon métier, je travaille dans le domaine de la communication. Dans la Faba, il y a environ 50 personnes qui habitent. Il y a une vingtaine d'enfants et 30 adultes. Il y a différentes sortes de personnes. Bon, au niveau justement social, on se ressemble pas mal. C'est classe moyenne à élevée. Moi, j'aime beaucoup mon appartement à Faba. Je le trouve extrêmement bien conçu. Il est original aussi dans le fait qu'il a des hauteurs extrêmement spéciales, quoi. C'est quelque chose qu'on n'a pas forcément toujours. Comme vous pouvez voir, on a l'impression dans le salon d'être dans une cathédrale à peu près. Il y a 7 mètres de haut au-dessus de ma tête. Ce qui est bien quand on habite dans une coopérative d'habitation, c'est que ça élargit le champ de vision au-delà de son propre appartement. Donc on n'a pas seulement notre espace privé avec nos petites affaires, on sort et on a tout un monde auquel on appartient aussi. Ça ouvre l'espace et l'esprit. Im Moment habe ich das Gefühl, ich bin ein bisschen am Aufholen von früher. Oder? Aber da sieht man, wie Bedingungen eine grosse Rolle spielen. Oder? Also, sich wohlfühlen hier, sowohl im Quartier wie auch jetzt von der Wohnsituation her. Und dann kommt das plötzlich wie von selber.